Nagam-amo hanggaw ken rabi arapaag ka di makaidna taday ti puso nagkayawa ngem apay kag ngamin agbibiag agpay ditoy alubong sanggasat pusok agay ayat ken ka amang namnama ay ayaten ka yung atamet gayamen iti kaayan ayat anyat aramide pusok agun unmoy natarnaw arik na padasek man, tiyak maaramid, alipaten ka. Kanayon la asaem, iti marikiriknak, no siyak iti agmay-maysa. Ngem apay dayta, isen ken ipepereng mo. Kasuman umintintas iti amin dito'y biyag ko. Dayta isem ken ipepereng mo kasuman umintintas iti amin dito'y biyag ko ay ayaten ka ng atamet gayamen iti kayan ayat anyat aramidek pusok agun-unoy natarnaw arik na padpadasek man tiyak maaramid alipaten ka kanayon la asaem iti marikiriknak no siyak iti agmay-maysa kanayon la asaem iti marikiriknak no siyak iti agmay